Summa syara'a rahimahullahu, kemudian masuklah musannif rahimahullah yang berbicara ia di atas sesuatu daripada makrifah, karena rindu murid, sehingga mendapat ia murid akan demikian, akan zuq. Ya. Maka, peue nyan? Dibicarakan. Fa maka berbicara ia musannif. Ho berbicara di atas wahdatil wujud. Ka apa lé? Wahdatil wujud allati yang diifradkan akannya dengan taklif. Jadi, tentang wahdatil wujud nyan geubahas secara terasing, panjang lebar. Uroe nyoe, ya, geupeugah nyoe pat oleh musannif geupeugah syai'un bacut tentang makrifah supaya oleh murid mangat galak. Tujuan jih keu peue? Tujuan jih mangat zuq, mangat dirasa. Wahdatil wujud. Faqala, maka berkata musannif, bermula kun, artinya segala alladzi yang diciptakan, artinya yang maujud, segala yang maujud dengan rahasia-rahasianya maujud. Semuanya itu gelap. Ya. Peue makna gelap? Ai adamu mahdhin, tidak ada sama sekali. Ya. La wujuda lahu fi nadri arbabi syuhud. Tidak ada wujud baginya kun pada pandangan orang-orang syuhud. Ya. Kesimpulan, alam nyoe sama sekali hana. Ya. Jadi, meunyoe seupôt, hana seupôt. Atra hana. Meunan keu alam. Alam hana. Nyang na cit Allah. Nyang keu nyan wahdatil wujud. Wa innama anarahu, dan hanya saja menyinari akannya alam, artinya mendapat akannya alam oleh zuhur hak, lahé Allah Ta'ala. Artinya Allah fihi, padanya alam. Ya. Jadi alam nyoe lahé Allah. Man hana alam. Jadi kheun-kheun lé ureuëng nyoe lahé Allah bak Muhammad, beutôi? Kon Allah Muhammad, lahé Allah bak Muhammad. Seperti nampak matahari fil qud, dalam lubang yang mempunyai kaca. Jadi lagée itamong mata uroe rot ruhueng nyang na tateupék kaca bak ruhueng nyan, plup mata uroe itamong dalam. Maka tidak adalah di sana kecuali wujud yang satu. Jadi, bék tapike tanyoe bahwa nyang ka itamong lam rumoh nyan mata uroe laén. Itamong rot kaca. Seperti itulah alam ini. Yang wujud hanya Allah. Wa huwa wujudul haq. Wujud yang satu itulah wujud yang hak, wujud yang sebenarnya. Ya. Nyang kurang meuli. Payah neubri bacut nyoe. Jadi wujud hak, wujud sebenarnya, wujud alam, wujud palsu berarti. Wujud batil. Ha? Kiban wujud batil? Ha? Wujud? Berarti nyan wujud. Ha. Ha? Ha. Kulluhu zulmatun. Fi nazari bisyuhud. Ha. Geutanyoe nyoe hana itamong lam arbabi syuhud. Tanyoe alumni dayah. Ha. Jadi di mata nyang kon arbabi syuhud, peugah alam nyoe hana, memang han itu nyoe. Batil kalam jih ya. Ha, boka. Ka keubah meunan ilée. Teucik ukeue ilée. Wa bidhuhurihi fil asya, dan dengan zahirnya hak Allah pada segala perkara, wajadta, niscaya engkau dapat di atas sekira-kira ma yang dikehendaki akannya ma oleh tabiatnya asya. Ya. Jadi ngon nampak Allah bak perkara, segala perkara, maka geutanyoe teumeunglah tabiat perkara nyan. Ya. Tabiat perkara. Muphom tabiat perkara? Miseue tateungieng rimueng. Ha, rimueng tabiat iteumeugom, tabiat ipajoh binatang. Ha, tangieng laén-laén lom. Troh bak-bak kayée. Ha. Nyan trieng beulagée trieng, bék lagée bak u. Bak u beulagée bak u, bék lagée bak pineung. Nyan model-model nyan mandum tateumé deungon deuh Allah. Meunyoe han deuh Allah, han meuteumé nyan. Ya. Dan tidak ada baginya perkara itu wujud pada zatnya. Yang sesungguh jih, nyang ubé buet jih, hana. Man pakon cit bu trieng lagée nyan? Ha, karena neupeujeuet lé Allah. Nyan hana pane. Jadi beudeuh Allah. Nyan muphom, ha? Nyang ka kai tamong geutanyoe lam arbabus syuhud. Tamong, eh? Man bangai that tanyoe. Ploh thon dayah. Han deuh Tuhan ata ta-eu alam. Ya kan? Boh até tangieng nyoe. Nyoe putra deuh. Awak peugöt deuh kan? Awak peugöt deuh. Kon. Kon ureueng peugöt HP nyang deuh. Kiban cara icipta. Beurangkapeue na inoe. Oh, na goe Abon Abati. Pulo ibu. Eh, cak ibu. Ben pada roh na. Troh bak jalan itu ho. Pateuh dayah Gui Raham. Buka ju nyoe. Keunoe bak kiri nyoe ni peudong. Kiban cara jih gai. Ha, deuh awak peugöt. Teutangieng kitab Hikam, kon baréh kitab nyang deuh Ibnu Athaillah. Pakiban mahir Ibnu Athaillah. Haba gobnyan hai teuphom tanyoe. Nyan. Man troh keunan bangai deh. Até tangieng sesuatu hana teuingat. Boh até neupajoh kuah pliek, putra deuh inan. Keu awak tagun kah? Lagèe hantom, kiban droeneuh, pernah neumeucewek? Pernah. Até neujak rot likot moh deuh rok imeulhat, putra deuh. Ya. Nyang keu nyan lahé Allah ba'alam. Silop ijeuet deuh. Ka seb ka puah itu. Hana jeuet jih tan keudeh. Bak silop nyan keuhinan meugamba jih. Padahai silop baleuh meugeulhok manok. Tapi nyang bak mata tanyoe nyang kalon silop jih. Oh. Ôk-ôk jih keuriteng. Ha? Bulée-bulée keuneng jih gét. Keung-keung imoe. Nyan bak silop. Ya. Sama dengan silop hana, nyang na po silop. Ya. Nyang keu nyan wahdatul wujud. Cuma Allah. Yang lain wujud ba'dal adam. Jadi, wujud diwujudkan dalam pandangan ureuëng nyoe hana wujud. Pun na teuma lagée hana cit. Lagée geutanyoe na, peue, na sikin hanjeuet keumeukoh. Keupeue lagée hana cit. Sama dengan hana. Na sikin di rumoh hana. Hai na lagoe, hai pun na teuma sikin lagée alée. Kon makna menyatu Allah dengan Oh, kon. Jadi kesimpulannya meunoe. Na wujud hakiki, na wujud majazi takheun. Wujud hakiki, wujud yang tidak didahului oleh adam. Ha. Sementara wujud, peue bunoe, wujud majazi, nyan adalah wujud yang didahului oleh adam. Kalau wujud didahului oleh adam, sama dengan dia tidak ada memang. Ada itu karena diwujudkan baru dia ada. Kalau tidak diwujudkan, dia tidak ada. Sama dengan ketika dia melihat atra yang tidak ada, hana urusan sapeue jih. Ia yang peureulée kalon yang mengijadkannya. Nyan keuh nyang geukheun wahdatul wujud. Jadi, jeuet keu kesimpulan, wahdatul wujud yang benar, wahdatul wujud yang memandang hakikat wujud yang ék taksir, tok Allah. Yang lain tidak ada. Oh, wujud na wujud-wujud dum macam-macam, nyan hana takheun wujud sabab jih ha ék taksir. Lagée tan cit keupeue na teuma lagée hana. Sama dengan hana. Tapi meunyoe wahdatul wujud yang peugah menyatu alam ngon Allah, apakah hulul atau ittihad, nyan wahdatul wujud ilhad geukheun. Wahdatul wujud menyimpang. Ha, meusaboh Allah ngon makhluk. Nyan. Putra, awwalu ma, hadis nur nyan kiban. Kiban. Ha? Awwalu ma khalaqallah nura nabika ya Jabir. Nah, hadis nyan kan? Peue barô deungoe uroe nyoe? Nyoe kapalo. Ya. Oh, ma awai dah na meukawen. Jadi meunoe hadis nyang ku Ramli. Ha, nyoe hati-hati. Ha. Nyoe peugah peue nyoe keunoe. "Awwalu ma khalaqallahu nura nabiyyika ya Jabir." Nah, awai-awai ma nyang neupeujeuet oleh Allah nur Nabi gata, hai Jabir. Bak ujong lom, "Wa nuri min zatihi," saboh. "Wa nuri min nurihi," saboh. Nah, awal-awal ma yang dicipta oleh Allah, nur nabimu, dan nurku daripada nurnya Allah. Bak saboh teuk, nurku daripada nur zatnya Allah. Jadi sama dengan icok kesimpulan bahwa nur Muhammad nyan jeuet daripada nur Allah. Nyan. Ka. Seumeunya meunan Muhammad sah takheun Allah karena jeuet dari nur Allah. Alam nyoe jeuet dari nur Muhammad. Sama dengan alam nyoe juga sah takheun Allah. Nyan. Nyan hinan keuh maka menyatulah Allah menjelma hulul keu rupa Adam. Hulul keu rupa kaméng. Hulul keu rupa bak kayèe. Nyan. Nyan keuh nyan. Irok beh aneuk kutoh. Hadih. Ben pikir hadah irok nyan. Hah? Awwalu ma khalaqallahu nura nabika ya Jabir. Nyan. Geutanyong lé Jabir, peue atra phon neucipta lé Allah. Awwalu ma khalaqallah nura nabika ya Jabir. Tapi na lom hadih laén, awwalu ma khalaqallah al-qalam. Na lom, awwalu ma khalaqallah al-aqal. Jadi bukan bandum hadih nyan meupayah tapeusapat. Memang meuhan teuk kamoe po, ipat awai nur, nyoe pat awai kalam. Sementara kalam neupeujeuet dari nur. Nyan bèk tabahai. Jadi nyang peureulèe bahai, nyang peureulèe tapeugah bahwa wahdatul wujud ilhad nyoe keuh hinoe sumber. Alam nyoe geupeujeuet dari nur Muhammad, nur Muhammad neupeujeuet dari nur Allah, sama dengan alam nyoe jeuet dari nur Allah. Maka jeuet keu keusimpulan bagi awaknyan, sahlah alam nyoe takheun Allah. Droe teuh jeuet takheun Allah. Ya, dalam bentuk nyang lagèe nyoe. Ya. Ha, dalam bentuk lagèe nyoe. Jadi, jirumuslah bak alif ba ta sa. Alif Allah, ba Muhammad, sa Adam. Ta Adam. Ban lhèe boh nyoe sa. A ba ta sa. Nyoe salek. Salek. Jadi droe geuh Allah geupeujeuet nur, nur nyan untuk geupeulahé droe geuh Allah geupeujeuet Adam. Nah, mungkin pernah tadeungoe, peue, ceuramah Ar-Razi nyan, ya kan? Kiban kheun Ar-Razi, "Ana kanzun," kheun Allah lam hadis kudusi. "Ana kanzun," peue dah? "Makhfiyun," ya. "Saya ini adalah perbendaharaan yang tersembunyi. Fa aradtu, maka aku berkeinginan untuk melahirkan, maka aku ciptakanlah nur." Jadi Allah Taala keu hana apa? Hana alam. Hana sesuatu bersama Allah. Jadi Allah berkeinginan untuk dikenal. Ketika ingin dikenal, maka Allah neupeugét nur. Ha. Nah. Fa aradtu, nyang meunan. Aku ingin dikenal. Maka aku ciptakanlah nur daripada nurku. Nyoe uroe nyoe kon Ar-Razi keu nyan nyang teungoh ipeugah bahwa nur Nabi Muhammad itu daripada nur Allah. Nan ikuti. Payah ikuti nyan. Ha, bèk meugapeue teuh. Oh, nyang keu nyan. Nyang keu nyan peureulèe. Peue nyoe teuma Nur Muhammad geupriek dari nur Allah. Nya, sabab wa nuri min nurihi. Nya, neu. Beurangkaban jeuet. Asai bèk meunentang ngon ayat laisa kamitslihi syai'un. Neuboh ju beurangkaboh. Meunyoe neupeugah nur Nabi Muhammad geupriek dari nur Allah, gadôh makna laisa kamitslihi. Gadôh makna walam yakun kufuwan ahad. Meuhan jeuet teuh taboh meunan. Meunyoe kon meunan, berarti berlaku teuh takwil. Meunyoe hana tatakwil, mupok ngon ayat. Jadi sama dengan payah tapeugah, min nurihi, wa nuri min nurihi, atau wa nuri min nuri zatih, nurihi nyang keudua nyan, payah taboh kudrah. Nur lôn daripada kudrah Allah. Meunyoe kon meunan taboh, laisa kamitslihi syai'un, ho taba? Ateueh nama mubayang kepada tasybih, hanjeuet. Jadi hanjeuet taiktikeuet, hanjeuet taboh makna, nur Nabi Muhammad neupeujeuet dari nur Allah. Berarti meumupriek teuh nur Allah, teuh makna ahad. Qul huwallahu ahad. Peue makna ahad? Ha? Kiban? Esa bak zat, esa bak sifat. Ahad nyang mangat tamuphom kan? Hana bahan baku. Ya. Jadi, meunyoe hana bahan baku sama dengan hana tapeugah. Meunyoe tapeugah musala nyoe na bahan baku, na semen, dari saboh titik semen. Meunyoe keutika hana bahan baku, kiban na peugah? Ha. Nyang keu nyang makna ahad. Katakan olehmu, dianya Allah itu tidak ada bahan baku. Watèe ka hana bahan baku, laisa kamitslihi syai'un. Oh, na bahan baku. Jauhar farad, macam-macam dum. Kiban? Allahu nurus samawati wal ard. Nyan peue? Ha? Kiban? Cahaya nyan cahaya teuh. Ya, nyan payah ramé-ramé deh. Ya. Pane nyoe. Nyang beutôi neupeugah. Nyang beutôi neupeugah. Cahaya nyoe bak benda nyang beuntuk. Pane nyoe hana beuntuk na goe cahaya. Nyoe bintéh musala nyoe, nyoe han deuh ta-eu andai kata hana cahaya. Pat cahaya nyan, ci neu-eu. Peungeuh nyan pat teuma. Ha, nyang neupeugah droeneuh meubeuntuk. Ha. Kon. Kon. Pane nyoe? Cahaya lampu bak bintéh. Pane bak lampu? Sumber. Sumber. Iya, iya. Peue na nur nyan na milék atau na sifeuet? Nyan jih harôh jeulaih. Meunyo sifeuet jeuet. Sifeuet Allah pun meunur laén daripada nur dum. Ya, ya, yalah. Makhluk nyoe ata nyang baru, ata nyang kadim. Nyan, nyang nyata bunoe tapeugah mak bèk troh keunan etikeuet teuh. Nyang keunyan nyang taboh makna bunoe, wa nuri min nurihi, bèk taboh makna nur Nabi Muhammad geupriek dari nur Allah. Nyan nyang bèk. Beutôi, beutôi, beutôi. Beutôi, beutôi. Tatakwil di hadis. Mangat bèk meulawan. Nur Allah neupeujeuet daripada kudrah. Nur nyang keudua nyan payah taboh makna kudrah. Meuhan meulawan. Putra bunoe saat peugah, hadis geupriek bak kadim. Ha, hanjeuet. Tapi meunyoe Allah bersifat na sifeuet nur, boleh. Sifeuet jeuet. Ha? Keu makna na nyang putra. Makna na. Peue milék, peue sifeuet. Payah peugah, payah peugah dua boh. Na milék, na sifeuet. Jinoe contoh lôn peugah. Berarti sifeuet. Meunyoe milék, arti geucipta lé Allah, berarti nur laén geupeugah lé Allah. Ha, nyan milék kheun. Nya kan? Nyan meunan. Boh nyoe jinoe tanyoe takheun, segala puji bagi Allah. Ditanyong lé ureuëng, "Kok neukheun segala puji?" Kiban tajaweueb? Kiban jaweueb keunoe? Padum boh pujoe? Beurangkapeue jeuet, cit peugah. Padum boh pujoe? Peuet boh, toh, toh. Ha? Pujoe Allah kepada Allah. Nyan milék. Milék. Ha, reuloh teuh. Reuloh. Segala puji milék bagi Allah. Toh segala puji nyan. Cit peugah. Pujoe kadim keu kadim sama dengan pujoe Allah keu Allah. Milék nyan. Ha. Meunyoe takheun milék, berarti reuloh teuh. Pujoe Allah keu Allah sama dengan makhluk. Meukon teuh milék. Sifeuet keuh. Nya. Nya bukon. Ha, bèk kheun-kheun berarti segala pujoe milék bagi Allah. Iwang kurang beli. Ha? Sabet. Mustahil. Istihqaq. Kan, kenal tamlik. Tamlik, istighraq afrad, li jinsin. Lillah. Lillah. Segala pujoe, banmandum pujoe. Meunyoe tapeugah bunoe pujoe peuet boh, maka ka sah takheun segala. Ban peuet boh pujoe milék bagi Allah. Itanyong teuk toh peuet boh pujoe. Pujoe kadim keu kadim. Hanjeuet kheun milék Allah. Sabab kon neucipta. Pulom, pujoe kadim keu hadeh, hanjeuet kheun cit milék Allah. Berarti nyang jeuet keu milék Allah peue? Pujoe hadeh keu hadeh, pujoe hadeh keu kadim. Nyang meunan Teungku Nami? Ya. Berarti watée takheun segala pujoe bagi Allah, dua boh sagai lam até di keupada ta. Payah ta. Ha. Berarti nyoe lagée kitab nyan pujoe hadeh, pujoe kadim. Apa dah keu milék kan? Kan bak kheun segala. Harôh jih, até tanyong lé gob teuh segala. Ka harôh tabara, tapeugah jih. Kan sama dengan kheun segala pujoe nyan, walaupun dua boh milék Allah, pujoe binatang ngon pujoe malaikat. Nyang ka rôh itamong lam segala, pujoe ureuëng. Nah, nyang peureulée tapeugah bunoe bahwa ketika takheun nur nyan, kalau kita mengatakan milék, berarti kon nur Allah, nur nyang neucipta lé Allah. Meunyoe takheun nur nyan sifeuet Allah, nyan berarti kadim. Kon Nur Muhammad. Nur Muhammad bak lafai hadih ka geukheun, "Awwalu ma khalaqa." Makna khalaqa kan geupeujeuet. Ha. Berarti hanjeuet tapeugah wa nuri min nurihi. Sabab meunyoe nurihi kon khalaqa. Jadi ngon uram hadih mantong ka deuh lafai bahwa nur Nabi Muhammad geucipta. Awwalu ma khalaqa, phon that neupeujeuet lé Allah. Kiban? Pat. Kiban hana nur. Meunyoe sifeuet. Bak hadih bunoe. Meunyoe hana tatakwi, sama dengan nur Nabi Muhammad neupriek dari nur Allah. Awwalu ma khalaqallahu nura nabiyika wa nuri min nurihi, keupeue? Dan nurku itu daripada nurnya Allah. Jadi, tapaham di sinan sama dengan nur Muhammad ba'at daripada nur Allah. Maka ka lagée haba Abu Syu'aib bunoe, ka kamupriek hadih bak kadim, pane jeuet. Ya kan? Jadi, nyang sebenarnya ya, makna anu itu makna ya. Karena kan na nyang ka teumé hadis, bahwa di ketika Isra Mi'raj Nabi Muhammad na watée neuwoe keunan geutanyong, watée geutanyong, sehingga jawaban daripada Nabi geupeugah kalon nur. Jadi nur di sinan neukalon nur. Jeuet neukalon sifeuet. Jeuet. Sabab hadis kalon zat Allah pun khilaf. Ya kan? Di Aisyah geupeugah hana Nabi Muhammad geukalon Allah. Ya geukalon tanda Allah. Di Ibnu Abbas, kon zat Allah yue kalon, hanjeuet. Pakon hanjeuet? Meulawan ngon ayat. Kiban ayat? La tudrikuhul absar, wa huwa yudrikul absar. Baru deuh jeuet kalon Allah, enteuk uroe akhirat. Ha. Di donya hanjeuet kan? Nyang reunang geudong geupeulaéh hadih Aisyah. Ibnu Abbas. Nur toh nyan. Meunoe jih nyan. Ha. Jadi, watée geutafsir, "Awwalu ma khalaqallah nura nabika ya Jabir." Dari segala nur nyang neupeujeuet lé Allah, phon that nur Nabi Muhammad neupeujeuet. Berarti nur le. Na nur jannah, na nur baiti. Na nur panyöt, na nur macam-macam lah. Nyang meukeusud jih nyan. Di antara seluruh nur, awwalu khalaqa nur Nabi Muhammad. Dari segala nur, berarti na nur laén nyang neupeujeuet lé Allah. Na nur, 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 nur dum. Dari seluruh nur nyan, putra phon neupeujeuet. Nur Nabi. Bèk mupok ngon awwalu ma khalaqallah al-aqal, awwalu ma khalaqallah al-qalam. Jadi, até takalon nisbah ngon nisbah. Dan nisbah ngon pulan awai nur nyoe, dan nisbah ngon nur mata uroe, dan nisbah ngon nur buleuen, dan nisbah ngon nur laén-laén lom. Mandum nyan milék bagi Allah. Boleh jadi. Oh, ka, pane na sama. Yang memberi cahaya. Ya kan? Yang memberi cahaya. Oh, rot nama hana peue-peue jih, Teungku Fadil. Kepala polisi, kepala perampok. Nyan hana peue-peue nyan. Kepala kanto. Nyan nama mandum kepala, tapi beda-beda. Mamèh rupa, mamèh suara, mamèh saka. Nyan seurupa bak nama. Watèe tapeutaklok ka laén. Mamèh rupa hana sama ngon ramèh saka. Bèk tajak alih mieng gob. Nyang meunan cit. Ya kan? Itanyoe wujud, Allah wujud. Pe mana sama bak nama. Ya kan? Serupa pada nama. Salah jih. Nur Allah tapeugah sifeut Allah jih, ya? Nurullah maksudnya, nur nyan sifeut Allah tapeugah. Bum nyoe kan sifeut meuzat tu. Pane tatu'oh makna sifeut Allah lé. Kiban tamaknai mah. Menciptakan. Khalek nyan tukang cipta. Munawir sama dengan tukang beri sinar. Kiban? Ha, doh cit nyoe. Kon. Ka menciptakan nur lom. Kon. Wajib bak Allah bersifat dengan sifat ilmu. Wajib bak Allah bersifat nur. Man nur nyan peue sifeut zat atau sifeut pi'e? Ha, nyan meu-eu lom keudeh enteuk. Meunyoe nyan sifeut pi'e, berarti kon sifeut zat. Ha. Bèk ilèe, bèk ilèe. Allahu nuru samawati wal ard, kiban geuboh makna? Na geuboh makna khalaqa. Na geuboh makna munawwir. Allah itu kiban kheun? Allahu nurus samawati. Ha, yang menyinari langét dan bumoe. Arti jih, neupeudeuh langét, neupeudeuh bumoe. Ya kan? Kiban? Berarti yang cocok makna nur ni. Lam tafsir macam-macam makna. Kiban? Oh, cocok itu. Nah, geuboh makna. Ha. Miseue taboh, Allahu nurus samawati, makna jih Allah peujeuet langét. Hana salah lam tafsir lagèe nyan makna. Miseue taboh, Allahu nurus samawati, Allah nyang peudeuh langét, nyang peusinar langét. Lam tafsir pih lagèe nyan geuboh makna. Nyang han jeuet taboh makna Allah zat langét. Nuru nyan jeuet keu zat. Ha? Keusimpulan jih, Nur Muhammad ata neupeujeuet, kon ata neupeuriek. Ha. Han jeuet lahé hadih bak. Ha. Ha. Oh, kalom, kalom. Watée geutuléh lam matan Sanusi, "Wa mimma yajibu," di antara barang nyang wajéb, di antara. Kon 20. Goh hai dah bileueng. Ka. Neutanyong, keupeue 20 boh mantong? Ha, kon. Ngon 20 boh nyan ka seb. Ha, ka seb. Ha. Hana payah lé tamah. Ka seb ngon 20 boh nyan ka meuri Allah. Hana meutroh pih 20 boh. Udeueng boh sagai. Ha, 13. Hai ayat na, kiban hana peugah hana. Ayat na. Nyang keuh, payah tawi ayat nyan. Hana payah tawi. Nyang hana payah tawi, ha, nyoe abah, nyoe Nabi Muhammad geupeugah bak nyoe. Je, ka meugisa bak salom. Miseue tapeugah nur nyan sifeut Allah, keupeue tawi teuma? Hana payah tawi. Nur Muhammad, je makhluk. Nur Muhammad makhluk, nur sente makhluk, nur mata uroe makhluk, nur buleuen makhluk, nur bintang makhluk. Kan? Ah, nyan keusimpulan jeuet. Zat. Ya. Maka geuboh makna min nurihi hideh daripada kudrah. Ya, tabunoe. Wa nuri min nurihi. Bak saboh teuk, wa nuri min nuri zatih. Nuri zatih sama dengan kon nur zat. Kon daripada kudrah zatnya. Teugeutawi. Meunyoe hana tatawi, berlawanan. Berlawanan. Woe keunan, nah. Jadi, wahdatul wujud, baik sifat hulul atau sifat ittihad, atau pukon intiqal, tidak boleh. Ha. Intiqal. Jadi, makna dalam bahasa pukon, kon wujud mutlak. Wujud mutlak kan tidak terkait, kan? Jadi, wujud mutlak nyan, itimoh keunan teuk hulul. Makna hulul, menjelma dari Allah, menjelma ke Adam. Dari Allah menjelma ke binatang. Jadi, watée eu bak kayée, nyan Allah. Karena Allah ka hulul keu bak kayée. Ah, nyan ata salah. Nyang keudua, ittihad, lagée beusatu pirak ngon teumaga. Meusaboh dua boh jeuneh jeuet keu saboh. Dua boh jeuneh jeuet keu saboh. Jeuneh makhluk ngon jeuneh makhluk meusaboh. Nyan ittihad. Nyan juga salah. Na saboh teuk peumahaman Wahdatul wujud secara intikal. Lagée tacok ié lam guci nyoe, tapasoe lam guci jih. Meuminah dari Allah kepada manusia. Jadi Allah geuminah-minah. Sigoe keunoe, sigoe keudeh. Nyan juga salah. Ban lhée boh nyan geukheun wahdatul wujud ilhad, yang sesat. Wahdatul wujud tauhidiyah adalah yang beriktikad hakikat wujud nyang ék taksir tok Allah. Wujud makhluk karena han ék taksir, maka sama dengan adam. Peue tra taneuk yue peubuet bak makhluk nyoe? Hapu hase. Ha. Aku melihat Tuhan dalam dirimu. Boleh jadi. Boleh jadi. Nyan lagée haba bunoe lom. Lagée bunoe lom. Boleh jadi. Jadi, na sidroe ureuëng meurumpok ngon Abu Yazid Bustami. Ho kajak? Ha, kan? Lôn kalon Allah. Ka kalon lôn mantong. Ka kalon lôn mantong. Sama dengan ka kalon Allah. Jadi, meunyoe geutanyoe hana tapaham, berarti Abu Yazid Bustami nyoe geuakui droe keu Allah. Oh, kon. Kan fanzur ila nafsika. Ka kalon lôn, ka rumpok Allah. Kiban boh idong lôn uyueb, ruhueng dua boh. Mata meukleb-kleb, hana payah taseutel, meukleb keurôi. Teuteupet, ateueh teungeut, hana payah hôi ureuëng yue pupet. Teujaga hana payah hôi ureuëng yue publeuet. Ya kan? Na bulée nyang hana panyang-panyang, na nyang bulée sigoe Jumat sigoe payah tamé gunténg. Nyang tapeutrön nyoe bacut-bacut, toh bulée nyang hana panyang-panyang. Ngon nyan ka meurumpok jak Allah. Keupeue mang kajak ho jiôh that-that kheun Abu Yazid Bustami. Ka ngieng lôn mantong. Ôn punyueng dua krek, hana kreueh lagée kayée. Meunyoe kreueh lagée kayée, teuta-éh, teuta-balek, menyungkat. Nyang geupeugah punyueng lagée seng, teuta-éh, teuta-balek, ciep. Ya kan, keunoe. Ada istilah tauhid kesufian nyoe, ya. Istilah tanazul ngon taraki. Taraki. Intikal nyoe. Kon. Tauhid cit. Pandang wajah tanazul. Dari Allah, tanazul ke Muhammad. Nyan keuh. Nyan keuh nyan. Nyan keuh nyan martabat tujoh. Ha? Martabat tujoh, martabat putra Teungku Salihin. Kan guha tujoh. Na goe martabat wahdah, martabat ahadiyah, martabat wahidiyah, martabat insan. Apa? Apa? Alah. Alam roh, alam insan. Ha, pulang. Sipeuteuk. Nya, ya, hom. Nah. Jadi, basirah ureuëng-ureuëng arif, ya, bisa. Bisa. Basirah, mata hati. Berlawanan dengan ayat. Ayat guna. La tudrikuhu. Nyang keuh, maka jih hanjeuet takheun. Maka geupeugah, karena nyoe keuh nyoe nyang peureulée pusat nyoe geupeugah lé Teungku nyoe, hatta yudrika zalika zuqan. Jadi, meunyoe kon ngon zuk, hana teungoh peugah. Ya kan? Tajak peugah. Mangat meukawen bak aneuk miet 12 thon, peue tapeugah nyan? Ka lagèe meulumpoe jih. Peungab boh drien tapeugah bak awak nyang hantom pajoh boh drien. Nyoe kiban neuk peugah nyoe. Musyahadah Allah bak ureueng nyang hana syuhud. Tanyoe hana syuhud. Hana teungoh peugah. Meuniet hana teungoh peugah. Cit peugah niet kiban. Tajak lôn seumayang cit peugah. Maka geupeugah Nabi ipu bunoe Imam Hanafi, geumeulumpoe deuh kalon Allah. Ka keuh geupeugah. Mah tamala ayu. Kiban? Ai, meunyo hana geupeugah, pane teupeu malée walaing nyang lumpoe. Lumpoe soe teupeu tanyoe meulumpoe malam. Pasti na geupeugah, "Lôn lumpoe Allah beuklam." Ituléh lé murid geuh, lé sahabat kan? Tuléh. Aduh. Kesimpulan jih meunoe, wahdatul wujud dua, saboh sifat, saboh benar. Nyang kesimpulan. Yang beriktikad hakikat wujud tok Allah, yaitu wujud yang tidak didahului oleh adam, itulah hakikat wujud. Wujud yang didahului oleh adam itu tidak ada apa-apanya, sama dengan bayang mata uroe. Jadi bayang bak kayèe nyan kon bak kayèe, sama dengan hana. Bèk sampai tapeudong i tangen karena meulinteung ngon bayang, yo teuh. Padahai jih hana sapeue pih. Ureueng teungoh geumè jalo, deuh bayang bak kayèe lam ie, geupeudong jalo. Kok neupeudong bak kayèe keue. Kon, nyan wujud, wujud majazi nyan. Kon wujud hakiki. Wujud hakiki pèk dara bak kayèe. Jadi nyoe hana sapeue-sapeue pih, jak aju, hana ék itheun. Nyoe keu lagèe nyoe makhluk. Jadi wujud kita bayang-bayangan daripada wujud Allah. Ka habéh. Ya kan? Paham salah. Hanjeuet. Wujud makna jih na. Sedangkan nyang na nyoe, na, na makhluk dengan na tukang peuna. Na Allah Taala. Bukan sekarang. Jadi, waktu itu, na, baru, satu, waktu itu satu yang na. Yang lain? Padahai walaupun na Allah Taala dengan na tak beuna, na makhluk dengan na, dengan beuna. Jadi, Kesatuan wujud, ya. Satu yang ada. Bayang hana. Nyoe bayang. Ke mendalam, tuboh makna nyang mangat muphom. Bayang na boh hana? Ha, tapi na ha? Na hana. Bèk takheun paham salah. Sabab wahdatul wujud dua macam. Ha, jadi hana takheun paham salah. Wahdatul wujud ilhad salah. Wahdatul wujud tauhid beutôi. Ha. Itulah waktu wahdat satu. Wujud segalanya ada. Sama dengan satu wujud. Ha, wujud ka hana. Wujud peue nyang dimeukeusut satu? Meunyoe jikheun wujud dua, wujud peue neukheun dua? Wujud alam, pane takira wujud nyan? Kan, wujud nyang ék bi beukah nyang hakikat wujud. Takoh ju inan. Wahdatul wujud salah takoh, ya. Jadi, enteuk rhot tapeusalah ureueng beutôi. Ah, nyang keu. Kiban? Kon. Ureueng poh ngon ureueng theun poh gohlom teuh salah. Ah, beutôi, beutôi. Gohlom teuh salah. Min haitsu syariat payah pinah. Bèk sisat gob. Ha. Soe lom, eh? Alah pu. Hallaj, nya. Al-Hallaj, nya. Husin Mansur Al-Hallaj, nah. Jadi, nur nyan pasti lam Asmaul Husna na. Lahum nur jalla jalla. Ah, berarti sifeut kan? Atau nama? Hah? Ah, sifat atau nama? Ka. Faman ra'a, maka barang siapa yang melihat akan kun, artinya akan sesuatu nibaknya kun, dan tidak melihat ia akannya Allah padanya kun. Ya, watèe kalon alam, han deuh Allah bak alam. Au indahu, atau di sampingnya alam, di sisinya. Au qablahu, atau sebelumnya, han deuh Allah sebelum ikalon alam. Au ba'dah, atau sesudahnya, sesudahnya alam. Faqad a'wazahu, maka sungguh telah sesat ia. Artinya, meliputi akannya oleh wujud nur ilahi. Allati, yang mendapat dengannya nur akan musyahadah Allah di atas mana wajah daripada wajah yang disebutkan. Jadi, sama dengan manusia na bagi peuet. Na ureueng watèe geukalon alam, nyang deuh cit alam. Sapeue hana deuh. Jadi, watèe geukalon HP, nyang deuh cit HP. Na ureueng nyang geukalon HP awai deuh ureueng peugöt ilèe. Lagèe takalon rumoh, awai deuh utôh. Lheueh deuh tukang, barô deuh rumoh. Jadi, di ureueng nyoe, peue? Qablah, ha? Au indahu, atau di sampingnya, di sisinya. Jadi, meunoe meunyoe kiban neupeugah contoh. Watèe takalon ureueng keumasukan. Watèe takalon ureueng keumasukan, na sidroe ureueng jikalon ureueng keumasukan nyan bahwa dukon lam tuboh si masôk. Na ureueng jikalon ureueng keumasukan nyan di sampéng na dukon nyang peutamong ureueng nyan. Na ureueng nyang geukalon, yoh gohlom geukalon beunda awai geukalon tukang peugöt. Nyoe bagi ureueng nyoe Allah jeuet keu dali, alam jeuet keu madlul. Ya kan? Teuh dali na alam, na Allah. Jadi, alam jeuet keu madlul. Setiap apa saja yang dia lihat, lebih dulu dia takluk hatinya kepada Allah. Allah lah yang menciptakan manusia seperti ini indah. Allah lah yang membuat pulan seperti ini indah. Na ureueng nyang watèe lheueh geukalon beunda barô, "Masya Allah, subhanallah, kiban Allah bak geuatô." Nah, dumna leubeng paleng halôh kumeun. Tapi bak kumeun nyan na pruet, na utak, na mata, na gigoe, na punggong, na ék. Lheueh jilhôh barô deuh Allah. Subhanallah. Ha, di ureuëng qablah ban geu kumeun, nyan cit ata Allah peugét, memang lagée nyan, ya. Allah utoh that. Hana payah geumat lé kumeun ni banyak. Jadi dia melihat Allah qablah. Au ba'dah, atau setelahnya, ya, nyata sayong. Meunyoe han deuh Allah bak alam, han deuh Allah di sampéng alam, han deuh Allah sigohlom ikalon alam, han deuh Allah óh lheueh ikalon alam, nyan sama dengan hana meurumpok nur bak jih untuk mendapat Allah. Jadi, tanyoe bék sampai golongan keupeuet. Peue nyang tangieng ka óh nan sagai meuntok. Ha. Nah, nyoe ni kueh nyoe. Nyoe bék óh noe mantong nyoe. Beudeuh awak balot. Ha? Mai tanyoe nyoe meunurot droe teuh. Óh lheueh tangieng timphan barô deuh awak balot. Na nyang ladôm? Ban tangieng timphan. He, nyan cit sijih peugét. Ha? Nyang ladôm lheueh pajoh. Nyan, soe peugét na? Ka lheueh geupajoh, hana geuteupeue na ureuëng peugét. Nyan nyang cukup bangai. Ya, jadi tanyoe bék golongan keupeuet. Golongan lheueh pajoh hana ureuëng peugét. Kiban? Ha, qabla. Ya. Jadi sebelum lihat Allah, dia sudah yakin ada Allah. Sebelum lihat alam. Hai, rasul-rasul ka meunan. Nabi-nabi ka meunan. Ya kan? Rasul-rasul ka meunan, dari ubeut kon ka kon ata-ata nyan. Kiban? Wa idza maridtu fahuwa yasyfin, wa idza pulang. Ha? Wa idza bathashtu bathashtu jabbarin. Nyan doa seumupoh, nyan gayueng nyan. Keu na keu wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Wa idza kapalewa. Geukheun wa idza maridtu. Geukheun Nabi Ibrahim. Pabila lôn sakét, Allah peupuléh. Pabila lôn troe, Allah bi makanan. Nyan. Ci eu ju bak lam Quran na. Nyang keuh, Ku Fadil. Jadi, awai yakin kepada Allah sudah ada. Jadi, begitu dia lihat sesuatu, sesuatu itu dia tidak karena sesuatu mendapat Allah. Ya. Jadi, watée kalon sesuatu, nyoe kok meunoe, memang Allah Taala lagée nyang geupeugét. Ha, jadi hana tanyong nyoe, oh, ma berarti Allah ahkamul hakimin, lagée nyoe geupeugét. Nyan. Wa hujibat anhu syumusul ma'arif, dihijabkan daripadanya siman akan mata uroe makrifah. Artinya makrifah allati yang sama lagée mata uroe. Bangon geuhijab bisuhufil asar, dengan awan-awan asar. Ai bil asari, artinya dengan asar. Jadi, padub Allah ngon makhluk. Ya, memang lucu, eh? Padub Allah ngon makhluk. Wahiyal akwan, dianya asar itu akwan allati kasuhub, sama seperti awan, jamak daripada sahab. Dengan jamek, bahwa sungguh tiep-tiep Putra bunoe asar itu dapat menghijab, kon, awan itu dapat menghijab barang di belakangnya awan. Jadi lagée awan jipeupadeuek barang di likot awan, meunan kheueh alam jipeupadeuek Allah. Jadi tanyoe teuhijab Allah ngon droe teuh. Ngon droe teuh. Karena nyang deuh takalon droe teuh. Nyang deuh takalon Allah. Ah, beutôi, beutôi, beutôi. Nyan ka ék, ka taraki nyan. Peugadôh droe lé. Kiban? Ha, nyan ka duek. Kiban cara tapeugadôh? Kiban cara tapeugadôh? Jadi, tapék mata ilée, ya. Tapék mata, tapinah peurumoh, tapinah aneuk, tapinah ayah, tapinah ma teuh. Tapinah, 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 tapinah mandum. Tinggai sidroe teuh. Nah, ya. Kan nyan cara peugadôh, kan? Man, cara peugadôh. Pinah mandum lé. Hana ma teuh, hana ayah teuh, hana aneuk teuh, hana peurumoh teuh, hana rumoh, hana teupeu, hana, tinggai tok sidroe teuh. Watée tinggai tok sidroe, droe-droe peugadôh lom. Ya kan? Hana mau peugah lé. Hana mau peugah lé. Nyan. Jadi, kesimpulan, hana deuh Allah padeuek ngon alam. Dan mengisyarah oleh musannif rahimahullah dengan demikian kepada berbeda hal arbabul musyahadah. Ya. Jadi, matan bunoe geupeugah lé musannif beda-beda ureuëng syuhud. Fi syuhudihim, pada syuhud mereka. Faminhum man yusyahidul mukawwin qablal akwan. Nah, yang pertama. Ada di antara mereka si man yang melihat akan mukawwin, tukang peujeuet, sebelum jikalon akwan. Faida, maka apabila jatuh penglihatannya di ateueh sesuatu, atau contoh lagée hayawan, teukalon mata jih rhot ateueh binatang, niscaya bersyuhud dia akan qiyamul haq bihi. Ya. Qayyumah, ha? Qiyamul haq dengannya binatang dan zuhurnya Allah padanya binatang, dan sesungguhnya Allah yang menggerak dan yang menetapkan baginya binatang. Ya, nyan laju syuhud. Sebelum bahwa tergambar baginya keadaannya ma yang ikalon itu adami atau kaméng, panyang, paneuk, ila ghairi dzalik. Jigohlom atra nyan mubayang, awai lé iteumé Allah. Wa minhum man yusyahidu dzalika ba'da kaunihi hayawan, dan di antara mereka si man yang mensyuhud akan demikian setelah keadaannya itu hayawan, lheueh jingieng. Baru rupanya Allah Taala geupeugét bui nyoe tujuan. Teulat. Ha, lheueh ipike lé ngon hék, baru iteumé rupanya Allah Taala geupeugét bui mangat na kapsul ngon jieb-jieb ubat ureuëng keuncing mani. Ha, mangat na insulin. Ha, seandainya hana geupeugét bui, hana insulin. Rupanya nyan hikmah geupeugét bui. Nyan meunan bék talét-lét bui. Ha, nyan baru icok keusimpulan. Jadi óh lheueh ieu bui, baru deuh Allah. Ya. Ya kan? Insulin yang disuntik bak ureuëng gula nyan jipeugét dari pankreas babi. Ha. Baru tateupeue rupanya nyan di Allah Taala geupeugét bui. Jadi lheueh tangieng bui baru teuingat keu Allah. Kiban? Gurée teuingat Allah bui. Boleh jadi. Boleh jadi. Nyang peuturi Allah bui. Boleh jadi. Ya kan? Boleh jadi. Oke. Wa minhum, dan di antara mereka si man yang mensyuhud ia akannya Allah bersamanya akwan. Wa minhum, dan di antara mereka si man yang mensyuhud akannya Allah padanya akwan. Wa huwa dzarfun muttasi'. Dianya akwan itu plôk nyang luwah. Wa hadza taqribun lil afham. Ya, ini semuanya untuk mendekatkan paham. Nyan abon. Bèk tapeugah eunteuk plôk le Tuhan keunan. Ha? Taqrib lil afham. Wa illa, dan jika tidak seperti itu untuk mendekatkan paham, fa hadza amrun la yudraku illa bizdzuq. Ya, ni. Kalau tidak dicontohkan seperti itu, maka ini adalah sesuatu pekerjaan yang tidak diperdapatkan kecuali dengan zuq. Payah tarasa lé. Kiban neuk peugah aman. Wa ma kana kadzalika tuqsaru anhul ibarah. Dan bermula barang yang na ia seperti demikian, itu dapat memendekkan daripadanya akan ibarat. Hai peugah. Hana bahasa nyang jeuet tapeumuphom kecuali ngon zuq. Ka geutapreh zuq ilèe. Oh zuq pih hana, oh jeuet peugah bak gob. Wallahu a'lam. Yoh na. Fi hadis, "Man arafa nafsah faqad arafa rabbah." Ya. Yang paling tahu letak. Barang siapa mengenal dirinya, maka dikenal Tuhannya. Ya. Barang ilèe baru terbayang teupeu ureueng peugah barang. Atau belum dari barang terbayang teupeu ureueng peugah barang. Hana mungkin. Hana mungkin gohlom taeu barang ka terbayang ureueng peugöt. Baru terbayang ureueng peugöt, oh lheueh taeu. Ma, hana mungkin. Barang hana geu pane na. Kecuali droe geu. Geu droe. Jinoe awak peugöt HP. Meunyoe gohlom taeu HP, han terbayang na awak peugöt. Nah, baru terbayang awak peugöt watèe lheueh takalon barang. Terserah kepada ureueng eu. Nah, ladôm ureueng eu begitu geukalon barang, langsong geukheun. Peue geukheun? Nyang bentuk barang nyan, ha, nyang setel barang nyan, na si pulan ahli. Ladôm ureueng dak geumat-mat ilèe, oh, rupanya meunoe, meunoe, hinoe, nyoe berarti göt model. Nah. Ma meunyoe gohlom geu, hana geutanyoe bayang. Kesimpulan jih, wahdatul wujud na dua macam, na ilhad, na tauhidiyah dan ilhadiyah. Yang ilhadiyah menyatukan Allah dengan alam, baik dengan hulul atau dengan ittihad atau dengan intiqal atau infisal atau ittisal. Nah, jadi Khalik tidak wajhun minal wujuh jeuet sama dengan makhluk. Nyan wajib tanyoe tatanazzuh. Allah Ta'ala Maha Suci daripada syabih dengan sekalian makhluk Allah. Pane na sama ruti ngon tukang ruti? Han sama. Dalam satu wajah pun han sama. Nyan. Na sama ngon ureuëng peugét kurusi, na sama ngon tukang kurusi? Hana. Rumoh na sama ngon tukang rumoh? Tidak. Allah na sama Khalik ngon makhluk? Tidak. Dengan berbagai wajah pun. Nah. Jadi, bila dipeugah menyatu Allah dengan makhluk, nyoe aliran sesat, saleb buta. Nah. Jadi, lahé Allah bak Muhammad, nyan bagi geutanyoe bék takheun kafé keu ureuëng nyan. Takheun mantong bid'ah. Ha, karena akan mawaham salah. Meunyoe dipaham lé ureuëng bahwa bak Rasulullah lahirlah kekuasaan Allah, lahirlah taksir Allah, lahirlah buet Allah, nyan taturi Allah ngon Muhammad, nyan golom salah. Tapi meunyoe Allah jeuet keu Muhammad, lagée hi Muhammad, nyang keuhinan nyang Kiai Abbas geuyue drop. Ya, ya kan? Nyang keunan nyang geuyue drop. Karena bak peugah Muhammad itu Allah. Ya, jadi sah takheun Allah keu Muhammad. Sama deungon ujong sah takheun Allah keu droe teuh. Nyoe Allah atô ék lé saat. Allah jak u keudè lé saat. Nah, ya kan? Allah trom, Allah teun trom kan. Wallahu a'lam.